Амматааҕы коррекционнай оскуола үлэ уруогун учуутала Алексей Атласов Төлөн саха норуотун чулуу айымньытын олоҥхону технология уруогар киллэриини 2008 сыллаахха «Радуга Севера» диэн республиканскай күрэххэ Модун Эр Соҕотох диэн олоҥхону үөрэнээччилэрэ маска түһэрэн, кинигэ оҥорон кыттыыларыттан саҕаламмыт. Кэлин бу үлэтин проект, программа быһыытынан кэҥэтэн, сайыннаран, онтон бу күннэргэ 300 экземплярынан кинигэ буолан бар дьон дьүүлүгэр таҕыста. Бэйэм технология учуутала буоларым быһыытынан мин бу хайдах олоҥхоҕо биһи бу саха омук киэн туттар улуу олоҥхобутун бу маннык күргүөмнээх үлэ-хамнас буола турдаҕына мин эмиэ тугунан эрэ кытыннахпына табыллыыһы дуу диэн өйдөөх санааттан үөскээбитэ. Онтон «Көтөр кынаттаахтар» диэн кинигэтигэр Саха сирин көтөрдөрүн ойуулаан, кыра оҕолорго тиийимтиэ тылынан билиһиннэрэн, тулалыыр эйгэни кытта чугастык алтыһалларыгар ананна. Оҕоҕо тиэрдэн, холобура, уруһуйдаан, кинигэҕэ түһэрэн, биир батан бииргэ түмпүтэ эмиэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна кэскиллээх диэн этиэхпитин наада. Дьоро күн Алексей Власьевич чугас дьоно, биир идэлээхтэрэ учууталлар, уһуйаан иитээччилэрэ кыттыыны ылан, бэйэ санааларын үллэһиннилэр. Уолаттары олоҥхоҕо чугаһатыы курдук буолар. Онон бу уолаттары иитиигэ, төрүт үгэстэргэ сыһыарыыга эмиэ улахан оруоллаах буолла дии саныыбын. Онон бу кинигэлэри оскуола эрэ оҕолоро буолбакка, улахан да дьон илиилэригэр ылан, сэргии-кэрэхсии ааҕан элбэх туһалааҕы билиэхтэрэ. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма.